I love Sneezy. COVID-19 can be characterized as a pandemic. Pandemic is not a word to use lightly. Fuck Corona. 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 Timabe, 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 timabe. Yo. Zordi mo ena enn mesaz bien inportan a fer pase. Alor, se kwa exakteman le mesaz? Les mo montre zot enn zafer. Vwala. Deor kouma zot trouve, tou dimoun pe al lor teras, pe fer enn clapping pou tou bann dimoun ki pe travay, pou bann polisie, infirmier. Zot fer enn clapping pou tou sa bann dimoun ki pe gagn le korona, pe fer fas a sa. Alor, se enn sign de solidarite ek osi pe donn kouraz a tou le pei. Be deor pe fer, be Moris, poukwa pa? Alor, mo fer enn lapel a tou bann Morisien, demin 5 er tanto, demin 5 er tanto, tou dimoun lor zot balkon. Mo le zot fer maximum tapaz, zot bizin pe tap lame, ek pe bizin pe tap ninport ki zafer, fer bann son, fer bann tapaz pou ankouraz tou nou bann dimoun ki pe travay an se moman, ek osi bann dimoun ki pe fer fas kont le coronavirus. Ek share sa bout video kot mo dir sa la, lor zot story, lor Instagram, lor Facebook. Fer sa pase maximum pou ki demin 5 er nou gagn maximum dimoun ki pe vinn lor zot teras pou vinn fer sa. Ek tou bann dimoun ki pe soutenir bann Morisien, filme kan zot pe fer sa, avoy mwa lor Instagram, link anba deskripsion. Avoy lor Instagram, bien mention nou, nou pran tou, nou met dan video pou montre lafors ki nou ena Moris. Mersi boukou. Pa bliye fer mesaz la pase. Demin 5 er, tou dimoun lor teras, lor balkon, pou tap lame pou tou bann dimoun ki pe fer fas kont korona ek tou bann dimoun ki pe travay pou lepep. Mersi. E kom promi, mo ti dir mo amenn zot tou lor vlog zordi ek mo pou al telefonn enn par enn pou demann zot zot nouvel, parski sa fer tre lontan pankor zwenn bann la, ek sa fer tre lontan nou pankor travay. Alor mo pou al telefonn enn par enn, apre nou pran inpe zot nouvel. Wa! Ki ve dir? Ki ve dir? Serye la? Serye la. Ki rol? E la, anplas sa kaz mem. Konfinnman ki dir? Konfinnman pe pas korek, sof detrwa dimoun pa pe konpran. Ah, pa pe konpran, sorti, hein. Zot pe sorti mem. Mari beze, mari beze. To mark mwa, non? Me normal. Ti a bon, ti a korek vit. Wala. Res lakaz. Me ki pou fer, hein? Tank bann Morisien pou sorti, hein, beze, hein? Beze, nou kas anler, nou. Wala. Ay, lavi. Lavi. Ale, nou zwenn biento. La, ou pa fer video, non, hein? Wi, nou ale, mo ti vlog la, touzour. Wi, ou gete. Wi. Ale, tanto to get to be. Ale, tanto. Ale, sa serye. Ale, bye. Ale, bye. Peace. Wa! Ki ve dir, to fek lev dormi ki sa? To fek lev dormi ki sa? Ki to zwe game, to koumans zwe game tou? To pa finn zwe game dan konfinnman? Ki game to zwe? Hein? Battlefield. Ah, sa mark mwa. Eh, met dan lamizik la, dan portab la. Wa, wa. Kot pe gagn lamizik la? Wa, konser, konser, konser. Fer konser dan garaz kot twa. Konser, wa. Konser bate pou roule la. Serye. Eh, demin, pa bliye, demin 5 er. Ale, ale. Ale. Stay safe, stay home. Wa, stay home. Ale, ale. Enn fwa la, live, live, tanto aswar. Wa, tann fer live, wa. Follow nou lor Instagram. Wa, apre, met enn bon t-shirt lot kote. Wi, la, mo t-shirt lave. Ah, ale, ale. Mo fer konfinnman, ale, ki va. Ale. Wa. Ki ve dir, sa la? Ala to frer kote la, pou li ditou. Dormi, kouyon. Ah, me dormi. Dormi, pa kapav zoom, zoom, zoom. Sa bel sa, man. So konfinnman, pas dan dormi, hein. Wa, to dormi, tay. To konfinnman pe fini dan so mem, dan dormi, hein, fer louraz mem. Non, me tou partou pe deroul koumsa la. Ena ta dimoun pe dir mwa, mo pa wè, pe bizin lav teras, al lav, sipa ki ena dan anba. Eh, me dimoun pe vinn fou, man. Mari beze, mari beze. Ouf. Wè, premie fwa mo koz ar mo vwazin, mo finn etourdi. Wè, e mo avoy enn foto dan group la, nek check li. Wè, ale, check sa. Ale. Wa. Wè. To dormi. Hein? To dormi. Non, get Netflix la. Netflix? Se enn drol. Gagn konfinnman, to aste Netflix. Wè. Hein? To gagn konfinnman, to aste Netflix, twa. Wè. To gagn Netflix gratis, non, hein? Ah, sa y est? Canal Plus, mo kone, Netflix, mo kone. Kan to vinn kot mwa la? Wè. Hein? Hein? Bon, travay taler la. Ah, to ankor travay? Non, zordi 9 er mo ale. Ah, mo sali, mo sali, mo bliye twa. Ale, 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 tata, mo bliye twa. Hein? Tata. Ale, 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 ale. Arrête, moi, arrête, moi. Wè, dormi la. Kan to mete video, zordi? Wè, mo al edit la. Ale, ale, ale. Ale. E vwala, kom promi, mo amenn zot tou dan vlog, malgre nou lwin, me nou pe, zot tou, nou pe res lakaz, nou pe fer nou devwar, ena dimoun pe bizin al travay, kouraz zot tou. E wè, mintnan nou prosede ver nou coronavirus update. Mesdames et messieurs, bonsoir. Zordi, le 23 mars, katriem zour konfinnman, ek nou ariv aprezan 28 pasian ki gagn le coronavirus, ek mo dir zot, sa kontign ogmante pou ale mem. Ek zordi, nou trouve ti ena enn gran lafoul dan bann sipermarse, kot dimoun ti pe ale pou aste so bann bezwin. Alor, mesaz mo fer pase, dimoun bizin so bann bezwin, mo konpran, me dimoun ki zot pe ale isi, make sure zot aste, kouma dir, pou aste dizon pou de trwa zour, enn sel bout, si posib, pa pran pou enn mwa, de mwa, pou dimoun pa gagn, pran pou omwin de trwa zour, kouma dir, pa pou sorti an foul toulezour lerla, omwin at least, parski mo konpran, tou dimoun pe dir res lakaz, res lakaz, me ena enn ler kan zot pena manze zot lakaz, zot bizin al aste manze, zot bizin al sipermarse pou pran kiksoz, mo konpran. Ek sakenn, si sak dimoun koumsa, li fer enn lafoul, mo konpran. Me si zot pe ale isi, fini pran li, kouma dir, pou enn de zour, pou enn trwa zour, kouma dir, pa pou ena sa lafoul la. E la, mo panse, dapre bann informasion ki mo gagne, le minister inn met bann reg ki laz, et cetera. Mo pa tro kone lor sa, me mo trouve ki ena bann regleman, mo espere zot respekte sa. Ek osi, mo trouve ki ena bann dimoun pe al lapes, kot bann lapolis inn trouv zot, be bann lapolis la pe met zot lavi an danze, zot pe servi lepep, nou bizin respekte bann la. Mo pa trouv bann antor ki zot pe zour bann dimoun la, parski bann la si, zot kit zot fami, zot kit zot zanfan, zot pe al lor semin. Mo konpran. Mo konpran zot pe sorti pou aste bann zafer ki zot bizin, me selman pa sorti pou al bor lamer, pou al bwar, pou al lapes. Pa enn ler parey pou fer la. Silvouple, res zot lakaz, ek mo dir zot, pran zot swin, lav zot lame, pran zot dous, met zot mask, bien inportan, res zot lakaz tan ki posib. Ek demin, mo kone demin, nou pa kouma Itali, nou pa kouma nanye. Mo kone nou gagn zot tou ansam pe tape. Mo kone nou pa pou gagn otan dimoun isi, parski mo'nn anons sa tre tar. Me si zot, kouma zot tousel, zot pe tape, ale tape, montre zot sipor a nou bann dimoun ki pe travay, bann dimoun ki pe fer fas kont le coronavirus. Ek pa bliye, si zot anvi, zot kapav filme, anvway mwa, mo pou met lor video pou montre bann dimoun ki, wey, ena bann dimoun ki pe la pou siport lepei e non pa ki tou pe ale pou al fer ninport kwa lor terin oubien pe al lapes. Mersi boukou, medam e mesie. Nou retrouv zot demin pou enn nouvo vlog ek enn nouvo update de korona. Reste lamezon, reste safe, take care. Nou retrouv zot demin. Mersi.